Iri ma bayaaney kaŋ a toonandi iri ga, hari kaŋ ga deeji nda Ahli Sunna wal Jama'a aqiida kaŋ boŋ i go, wala iri ma ne sifey kaŋ boŋ i go. Yaadin ga borey ma kookari i ma yalzam i ga, zama jama hallasanta day nooya, al-firqatu najiya wa ta'ifatul mansura. Borey kaŋ yaŋ Irkoy Diya n'i sifa, a na i bayaaney bangandi iri se nga hadiisey ra, kaŋ nga al'umma ra, ngey no go wo kaŋ boŋ nga go, nga nda nga sahaabey. Yaadin ga borey ma maanu alfagey, i ma tirey mo caw kaŋ yaŋ ga salaŋ aqiida boŋ nda manhajey boŋ, kaŋ ga naŋ borey ma si koy ga tansi, i ma si koy ga daray ga fun Annabi sallallahu alayhi wasallam fonda boŋ. Zama Annabi sallallahu alayhi wasallam, mate kaŋ a bangandi Irbad bin Sariya hadiisa ra, a ne: "Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Amma fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Addu alayha bin nawajiz." Ni di Irkoy Diya, a ne boro kulu kaŋ du aloomar kuuku sahaabey ra, bora ga haw ga di care fo ka sinay boobo. Amma da borey na care fo ka sinay, boro ma ne nga no go cimo boŋ, boro ma ne ngey se no daliiley go. To, mate no ni ga te ni ma hallasi? Irkoy Diya ne, ay kar araŋ ga d'ay sunna, d'ay khalifa kandantey sunna. Wo-din se alfagey ga ne, al-i'tisamu bi sunnati najatun. Maana boro ma Annabi sunna di, wo-din manti kala hallasay no kaŋ ga boro batu ga wa nda darayyaŋ. Hay fo kulu kaŋ alfagey go ga ci, wala i go ga care kakaw a boŋ, da ni ga ba ma hallasi, ma hã, ma ne, man ga no, wo fo no Annabi te? Wo fo no Annabi goy? Wo fo no i te Annabi jine a n'a tabbatandi, imma as-sunnatul qawliya, aw al-amaliya, aw at-taqririya. To, sunna kaŋ Annabi bumbo din nga boŋ na goy, wala a na salaŋ, wala i na te a jine, a mana yankar. To, wo-ne yaŋ ra afo day no addiina wo ga fun. Mate kaŋ Imam Malik ne, "Fama lam yakun yawma idhin diinan, fala yakunu al-yawma diina." Addiina kulu kaŋ mana te hana din hane addiina, a si te hunkuna addiina. Yaadin ga boro ma kookari, ni ma gana maana wo kaŋ yaŋ tabbat, ma si koy ga daray ga boro fo fundey baayi wala boro fo bid'a taji gana. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri waafakandi nda wo kaŋ a ga ba a ga yadda nda. Insha Allah, ba tare da bata lokaci ba, za mu ci gaba da wa'azinmu na karshe. Akwai malami namu na hudu, shi ne Sheikh Abubakar Muhammad. Insha Allah, zai muna bayani bisa.